Sioe Frenhinol yma yn Llanelwedd yn 2023. Ar hyn o bryd, yn ni'n talu'n sylw at y Merlod Cymreig Tape Cob, yr adran ec, a hynny tan gyfrwy. Y meirch, y cysig a'r adfeirch i gyd mewn un dosbarth yn cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma. Wrth yn ochr i mae Owen Griffiths, ac Owen i ni yng nghanol y beirniadu ar hyn o bryd, a doi wrth gwrs yn beirniadu'r gystadleuaeth yma. Un i'r gydymffurfiaeth, sef Adrian Bowen o San Clair, ac yna y marchogaeth Eleri Wyn Marshall Jenkins o ardal Talybont, Ceredigion, a'r cydweithio rhwng y ddoi mae mor bwysig. Ie, felly un dosbarth sydd i'r adran ec, ond dau feirniad. A fel nes i sôn, Mr Adrian Bowen sydd yn neud y cydymffurfiaeth. Ac wedyn mae gyda ni Eleri Wyn Marshall Jenkins yn gwneud y marchogaeth. Ni'n gweld Eleri ar y sgrin ar hyn o bryd yn marchogaeth yr un sydd yn gyntaf ar hyn o bryd, sef Hilgarth Lucky Legend. I ni'n gweld fan hyn, Owen, bod y meirch, y cysig a'r adfeirch i gyd o fewn un dosbarth yn cael ei beirniadu yn y gystadleuaeth yma tan gyfrwy, yr adran ec. Ond nes ymlaen, fyddwn ni'n gweld yr adran dy yn cael dosbarthiadau i'w hunain. Pam bo hynny te? Felly, dwi'n meddwl y brif reswm yw oherwydd y nifer. Mae yna llai o adran ec yn cysadlu yn draddodiadol, felly mae gyda ni 23 yn y dosbarth yma. Gyda'r cobiau Cymreig, i ni'n gweld bod y nifer dipyn yn fwy. Enghraifft, gyda'r dosbarth cyntaf yn y cobiau Cymreig, mae yna 24 ymgais gyda'r adfeirch cobiau Cymreig. Felly, dwi'n meddwl y brif reswm yw oherwydd y nifer. Mae'r nifer yn y cobiau Cymreig dipyn yn fwy. Hefyd mae'r cobiau Cymreig yn fwy o faint, felly mae angen fwy o le arnyn nhw yn y cylch yn ogystal. Fe welwn ni'r un peth gyda'r helfyrch nes ymlaen hefyd. Fydd y dosbarthiadau hynny wedi rhannu hefyd mewn i maint. Ond gyda'r adran ec, un dosbarth a dau feirniad. Ac un o'r beirniad i ni'n gweld nawr sydd yn beirniadu y marchogaeth, Mrs Eleri Wyn Marshall Jenkins o Dalybont yng Ngheredigion, ac cymaint o brofiad gyda Eleri yn y byd ceffylen dos, a wedi cymwyso i bob sioe ceffyl y flwyddyn ers 2006. Ie, mae hynny'n wir, mae Eleri yn brofiadol iawn. Mi oedd i hefyd yn beirniadu'r mewn llaw yn y ffair eia llynedd yr adran B. Athrawes yw Eleri wrth i gael wedigaeth. Mae un athrawes yn Machynlleth, dwi'n meddwl, ar hyn o bryd addysg gorfforol. Mae gan ni fab ifanc hefyd, Tommy Jack, a dwi'n meddwl fydd y mab yn dechrau marchogaeth yn reit sydyn hefyd. Felly Eleri a Deleit gyda'r cyffylau ac yn brofiadol iawn tu hwnt. Y gŵr wedyn Geraint yn brofiadol iawn gyda'r gwartheg. Ganddo dipyn o wartheg godro a gwartheg dion Cymreig, a dwi'n siŵr fydd Geraint yn cysadlu yn y sioe yma gyda'i wartheg eleni. Ac wrth feirniadu marchogaeth yn gobeithio bod yn cael yr ymateb yn eitha hawdd. Ie, yn sicrhau bod y ceffyl yn ymateb i gorchmynion y beirniad. Fi welson ni wedyn Eleri yn rhoi marc i'r ceffyl yna. Mi oedd y steward yn cofnodi'r marc hynny. Dyma'r ail yn y dosbarth ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mai Costa Joey the Boss, eiddo Rachel Cooper, Amy Dyfeini sydd yn arddangos y ceffyl yma, Eleri sydd yn y cyfrwy ar hyn o bryd wrth gwrs, Costa Joey the Boss, y tad Moorcroft the Master, y fam Ticwm Abi Lee. Felly dyma ni, Eleri eisiau gweld sut mae'r ceffyl yn ymateb, gofyn i'r ceffyl i gerdded, nawr yn gofyn i'r ceffyl i drotian. Felly, wnaethon ni sôn yn gynharach yn beth i'r risg yn o fe, felly dyw Eleri ddim wedi marchogaeth y cyffylau yma o'r blaen, a dyw'r cyffylau yma ddim yn gyfarwydd â Eleri'n marchogaeth nhw chwaith, felly mae yna risg fydd rhai o'r cyffylau yma ddim yn ymateb i Eleri, a felly dyna yw'r gystadleuaeth yn ei hanfod, yw sicrhau bod y ceffyl yn medru ymateb i bobl newydd yn y marchogaeth nhw. A Costa Joe the Boss, i ni'n gweld fan hyn, ac i ni'n gweld yr ymateb yn eitha da fyna i Eleri. Mae'r hosglymau, mae'r het i ffwrdd. Yr hosglymau yn barod i'w dosbarthu. A fydd na newidiadau funud ola. Mae wel yn eitha pendant i fi. Ie,
Hilgarth Lucky Legend. Fe gafodd i dynnu mewn yn gyntaf ac wedi cadw'r safle cyntaf hynny i'r diwedd. Hilgarth Lucky Legend eiddo Louis Dennis a Miss S. Glover. Yn ail, Costa Joe the Boss, yn eiddo i Rachel Cooper. Ie, Amy Dyfeini, dwi'n meddwl sy'n y marchogaeth y ceffil yma. Allan o'r march Moorcroft the Master a'r gaseg T. Cwm a B. Lee. A dwi'n meddwl yn drydydd. Ladies and gentlemen, we now concluded the judging of class 1 through 6, the Welsh Ponies Cob and Sioe. Felly wedi cadw'r safle cyntaf o'r eiliad neu o'r tyniad cyntaf i fewn, Hilgarth Lucky Legend. Yn aml iawn ni'n gweld y safleoedd yn newid, ond y ceffil yma wedi mynd ar olwg gyntaf yn ogystal a'r brif wobr ar y diwedd. Felly Rachel Cooper, Costa Joey the Boss. Dwi'n meddwl mae Amy Dyfeini sydd yn marchogaeth y ceffil yma. Eiddo Rachel Cooper, fel nes i sôn, Moorcroft the Master, yw'r tad a T. Cwm a B. Lee, a fam. The fourth rosette goes to number 1485, Cheryl McIntosh's Capture Baby Sparkling Diamond. A'r trydydd safle wedyn ni. Was awarded to number 1474, Robin Jane Hadlin. A'r Rhosglwm a'r Garden Felen yn cael ei ddosbarthu. Sarah a Hannah Lee and Terence Menai George. We are extremely grateful to our sponsors, the CLA Cymru. The representative down in the ring with us today is Sophie Gyfrwy. We're very grateful for your generous sponsorship of this section here at the show this year. Ar ôl awr a hanner o gystadlu a rhoi i gore, fe ddath y dyfarniad. A mae'r wobr gynta yn mynd i Hilgarth Lucky Legend. Yn eiddo i Louis Dennis a Miss S. Glover, llongyfarchiadau gwresog iddyn nhw. A dyma ni ar ôl awr a hanner o rhoi o'i gore yma yn y prif gylch yn y sioe fawr yn 2023, fe ath y wobr gynta i Hilgarth Lucky Legend, llongyfarchiadau gwresog i'r perchnogion Louis Dennis a Miss S. Glover ac yn rhoi o'i gore o flaen y gynulleidfa yma yn yr eisteddle. Llongyfarchiadau mawr iawn i ti, Steph. Many, many congratulations, having won the first championship of the 2023 Royal Welsh Show. How are you feeling? I'm in shock. But I thought it went well, and yeah, I'm over the moon. And how nerve-wracking is it when the judge has to get on the horse and you're left stood watching? Nerve-wracking. You just never know, do you? Pleased with how you performed? Yeah, I was really pleased, Excellent. because it's his first time competing here at the saddle. For him, yeah. And you're going away with the championship? Better than... Well, I'm sure the bubbles and the tears will be flowing later on today. Definitely. Enjoy this day, enjoy every moment. Llongyfarchiadau mawr I ti. Can I just say thanks for allowing me to ride? Of course you can. Enjoy the rest of your day. I can see you're tearing up already. Diolch.